Ka' Mahruji. Ayo, apa, Lè' Newati? Satèya la padâ atemmo dâ' tan-tarètan, ta' iyâ, Ka'? Iyâ, abit ta' empa' ta' atemmo, Lè', bân tarètan Karanganyar, Lè' Newati. Iyâ, tor jhughân sè dâri Karangmosè, Karanganyar, ta' iyâ, Ka'? Iyâ, kabbhi arèya man-dimman dhisa, pakottan otabâ paghunongan la padâ bâdâ è dinna', iyâ, Lè'. Iyâ, apa polè sè dâri Kraksan, dâri Jember, dâri Banyuwangi, Bapa' Tola', Bapa' Yayu jârowa, Ka'. Iyâ, mayu, Lè'. Ketemu lagi bersama Karya Family. Ketemu lagi bersama warga Karanganyar. Ketemu lagi, Pak Tinggi, sekarang mari berjanji. Ketemu lagi, mumpung ada kesempatan. Katemmo polè sarengngan Bapa' Juju. Katemmo polè sarengngan dâ' Bapa' O'on. Katemmo polè dâ' sadhâjâ Karanganyar. Napa polè tarètan Yuyut Ririman. Katemmo polè, Lè', sèngko' bân tarètan Jhuglângan. Katemmo polè jârèya ma' bân Bapa' Yayu. Katemmo polè, Lè', sèngko' bân Mas Lala. Katemmo polè bersama Karya Family, Lè' Newati. Katemmo polè dâ' tan-tarètan Balidana. Katemmo polè dâ' tarètan Parajikan. Napa polè dâ' tarètan Sumber Kolat. Katemmo polè sarengngan tarètan Pak Tinggi. Ketemu lagi bersama Karya Family. Ketemu lagi bersama Pak Samsiadi. Ketemu lagi bersama Bapak Yuyun. Ketemu lagi bersama Bapak Yul. Ketemu lagi dâ' Bapa' Joko. Ketemu lagi bersama Caca Yanto. Ketemu lagi bersama Caca Abbas. Ketemu lagi bersama Kosi. Ketemu lagi bersama rèng Coratatan, Lè'. Ketemu lagi jârèya, Lè' Newati, ma' Bapa' Esam. Ketemu lagi bersama Bapak Ruki. Ketemu lagi bersama Ibu Ruki. Katemmo polè sarengngan bâgiyân Coratatan. Katemmo polè sareng kanca bâgiyân bâru. Tarètan Waki, napa polè? Ketemu lagi bersama orèng kotakan. Katemmo polè bersama orèng Rambun, Lè'. Katemmo polè, napè polè ma' orèng Mèmbâ. Katemmo polè, jârèya, Lè', bâgiyân pandièn. Katemmo polè sarengngan dâ' orèng dâpor. Katemmo polè sarengngan Ibu Kusnia. Katemmo polè sarengngan Ibu Tarwati. Katemmo polè sarengngan si Ibu Cucu. Ketemu lagi bersama Karya Family. Kasapa'an jârèya polè, Ka'. Ketemu lagi bersama Bapak Marsiwi. Ketemu lagi, cuma kamu makan hati. Bunga-bunga sekarang, marilah kita bernyanyi. Katemmo polè sarengngan Karya Family. Katemmo polè sarengngan Bapak Rodi. Katemmo polè bersama